Hmâo mơ̆n tơpul USCIRF hmâo iâu pơthưr kơ tar ƀar lŏn tơnah anai, mơ̆ng 50 laih truh kơ 60 lŏn čar, nao pơgop hrŏm hơbĭt, mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ lu ƀing tơpul nao ană plơi, jing hmâo pơgop hrŏm hơbĭt ƀơi anih Washington DC anŭn. Pơgop hrŏm hơbĭt anai kiăng kơ ră ruai mă bruă tơlơi gleh glan, tơlơi đaŏ. Hrup hăng ană plơi pla ană čar ƀing ta ƀơi anih ala tơpơngư ƀing ta anŭn jing hmâo tơlơi truh tơl gleh glan mă tơlơi đaŏ. Anŭn jing USCIRF kiăng kơ hmư̆ mơ̆n mơ̆ng tơlơi ră ruai, kiăng hmư̆ mơ̆n mơ̆ng tơlơi ta pơhaih, pơrơđah đĭ, kiăng thâo sĭt, lĕ thâo krăn, lĕ thâo tŭ ư mơ̆ng tơlơi gleh glan, tơlơi gleh glan, tơlơi kŏ jing tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ lu tơpul tơlơi đaŏ ră anai ƀơi anih ala tơpơngư Việt Nam ƀing ta, ƀôdah tơpul jing hmâo tơlơi gleh glan, hrup hăng tơpul Đấng Christ, tơpul Đêga, lĕ tơpul phrâo kŏ jing đĭ ră anai, lu tơpul nao pơkŏn dơ̆ng, jing nao pơgop hrŏm hơbĭt ƀơi anih Washington DC anŭn. Jing bơni mơ̆n kơ mă bruă tiến sĩ Nguyễn Thắng, lĕ BPSOS, hmâo pơkĕ brơi, hmâo pơkĕ brơi ană plơi pla ană čar ƀing ta, wơ̆t kơ pô tăt gai bruă tơlơi đaŏ, khua pơtô Aga. Ñu jing pô kĕ brơi ƀing pô ană plơi pla ană čar ƀing ta, kiăng nao pơhaih đĭ, kiăng nao laĭ đĭ mơ̆ng tơlơi gleh glan, tơlơi tơnap tap, bruă tơlơi đaŏ, ƀơi anih ala tơpơngư Việt Nam anŭn jing, anŭn jing hmâo tơlơi mơak hiam brơi kơ ană plơi pla ană čar ƀing ta. Jing mơ̆ng, mă mơ̆ng lơ 28 truh kơ lơ 30 mơ̆ng thŭn 2022. Jing hmâo tơlơi mơ̆ng dua hrơi truh kơ klâo hrơi, hmâo tơlơi ră ruai, laih anŭn tơpul kơ USCIRF kiăng kơ pioh glaĭ danh sách yôm pơphan tŭ juă ngă sat tơlơi đaŏ ƀing kơnuk kơna Việt Nam. Jing anŭn kơnuk kơna Việt Nam mơ̆ng hlâo adih anŭn hmâo ră ruai, hmâo pơhaih, hmâo pơđah mơ̆ng quốc tế, ƀôdah anŭn Liên Hợp Quốc, ƀôdah USCIRF anŭn. Jing ƀu hmâo tŭ juă, ƀu hmâo ngă tơnap gleh kơ tơlơi đaŏ ană čar ƀơi anih ala tơpơngư anŭn. Jing ră anai USCIRF hmâo iâu kơ pơthưr kơ abih bang mơ̆ng lŏn čar, wơ̆t kơ čar Ấn Độ, wơ̆t Trung Quốc, laih anŭn čar anŭn Campuchia, laih čar Lào, wơ̆t Myanmar, wơ̆t kơ čar pơkŏn dơ̆ng, nao tơm ƀut hrŏm hơbĭt pơhaih đĭ mơ̆ng tơlơi gleh glan, kŏ jing đĭ tơlơi đaŏ ƀơi lŏn čar ta pô. Jing ră anai ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Laih anŭn bơni mơ̆n kơ khua pơtô Aga hmâo pơyơr mông, laih hmâo pơyơr drơi jăn, laih ñu pô hmâo tăt gai, laih anŭn tŭm tơlơi gleh glan. Hmâo tăt gai kơ ƀing ayŏng adơi, laih hmâo anŭn djru brơi ƀing ayŏng adơi hmâo tui truh mơ̆ng anih anŭn USCIRF. Laih anŭn hmâo lui kơ bruă mă, hmâo lui kơ ană anai, hmâo nao pơgop hrŏm anŭn. Jing bơni mơ̆n kơ abih bang ayŏng adơi hmâo pơgop hrŏm mơ̆ng hrơi anŭn. Hrup hăng ƀing anih ala tơpơngư ƀing ta hmâo ƀing Y Phik, laih anŭn hmâo Saliha Buôn Yă, jing đah anai hmâo, ñu hmâo hiăp đĭ, hmâo laĭ đĭ tŭm tơlơi gleh glan ƀơi anih ala tơpơngư ƀing ta, tơlơi gleh glan, yua kŏ jing tơlơi đaŏ. Anŭn jing mơi ră ruai ră anai, kiăng ană plơi pla ta thâo mơ̆ng tơlơi Gleh glan ră anai, lĕ hmâo tơlơi pơyơr drơi jăn pran jua, mơ̆ng tơlơi mă bruă, kiăng pơhaih đĭ mơ̆ng tơlơi gleh glan, kiăng quốc tế, lĕ kiăng USAID thâo tơlơi tŭ trư gleh glan, ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta. Anŭn ƀing gơmơi hơ̆k mơak mơ̆ng thŭn anai hmâo tơlơi iâu tŭ ƀut anai. Lĕ bơni kơ abih bang ayŏng adơi, ană plơi pla ƀing ta hmâo hmư̆ mơ̆ng tơlơi kâo ră tơlơi anai. Năm thŭn 2022, tơpul ala dăp tơngư ƀơi anih Việt Nam, lĕ lu tơpul pơkŏn mơ̆ng Việt Nam anŭn, nao tŭ ƀut glaĭ ƀơi anih Washington DC mơ̆ng abih bang 60 akŏ čô mơnuih, hmâo klah pha pơra pơra anŭn ƀơi anŏ anih anŏ quốc hội, ƀơi anih tơpul, wơ̆t kơ Bộ Ngoại giao, laih anŭn lu ƀing hlăk ai, ƀing anŏ tơdăm mơ̆ng anih ala dăp tơngư anŭn hmâo nao truh ƀơi anih Washington DC anŭn, hmâo tŭ ƀut glaĭ, hmâo prăp met boh hiăp, tŭm tơlơi hră mơar, kiăng pơhaih, kiăng laĭ đĭ tơlơi gleh glan tơnap tap mơ̆ng tơlơi đaŏ ƀơi anih ala dăp tơngư Việt Nam anŭn. Jing hmâo tơlơi hơ̆k mơak, yua kơ ƀing mă bruă mơ̆ng tơpul USAID anŭn hmâo hmư̆ tŭm tơlơi ƀing hlăk ai, ƀing tơdăm hmâo ră glaĭ, hmâo pơhaih đĭ. Laih dơ̆ng mơ̆ng lơ 29, laih anŭn truh kơ 30 blan 6, pă čô mơnuih mơ̆ng Việt Nam anŭn jing hmâo ră ruai, hmâo pơhaih đĭ mơ̆ng tơlơi tù nhân lương tâm, laih anŭn ƀing dŏ krư̆ mơ̆ng sang mơnă anŭn, krư̆ đŏl ră anai jing mơ̆ng 19 hơdră ră ruai ƀơi anih tơpul USAID. Laih ƀơi anih anŭn dơ̆ng lu tơpul mơ̆ng čar Iran, čar anŏ Turkey, Thổ Nhĩ Kỳ, čar Miến Điện, čar Trung Quốc, laih čar Việt Nam, pơpha nao rai mơ̆ng pŏk blang hơdră mă bruă, laih hơdră jơnum ƀơi anih Washington DC anŭn. Laih anŭn ƀơi anih Washington DC anŭn hmâo tơlơi ră ruai lu biă mă mơ̆ng tơlơi krư̆ đŏl ƀơi dêh čar Việt Nam. Tŭ nhân lương tâm mơ̆ng anŏ dêh čar Việt Nam anŭn, laih hmâo rup, laih anŭn hmâo hră mơar tơlơi phat kơđi kơnuk kơna Việt Nam. Ƀing tơpul tơlơi đaŏ, laih anai dŏ mơ̆ng sang krư̆ anŭn jing hmâo pơhaih brơi, laih hmâo pơblang brơi tơlơi truh kơ ƀing tù nhân lương tâm anai. Ră anai hmâo mơ̆n dŏ mơ̆ng sang krư̆ ƀơi anih dêh čar Việt Nam anŭn. Ƀơi anih ala dăp tơngư ƀing ta, ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta, ăt dŏ lu mơ̆n dŏ mơ̆ng sang krư̆ anŭn yua kơ bruă tơlơi đaŏ. Laih anŭn kơnuk kơna hmâo laĭ ƀing mă krư̆ anŭn jing ƀu djơ̆ bruă tơlơi đaŏ, jing bruă kiăng pơdơ̆ng glaĭ kơnuk kơna dêh čar Việt Nam Cộng sản. Jing abih bang mơ̆ng bruă anŭn jing USAID hmâo hmư̆ mơ̆ng tơlơi ƀing ta ră glaĭ, mơ̆ng tơlơi ta kŏ pơjing kơ tơlơi đaŏ. Laih anŭn hmâo laĭ kơ ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta pơdơ̆ng glaĭ kơnuk kơna jing soh biă mă mơ̆ng tơlơi anai. Jing mơ̆ng tơlơi anai, jing tơlơi rơngai mơ̆ng quốc tế, arăng tŭ ư mơ̆ng tơlơi kŏ pơjing kơ tơlơi đaŏ, tơlơi jơnum wơ̆t kơ pul anai, ƀôdah tơlơi đaŏ, tơlơi jơnum phrâo, jing ƀu hmâo tơlơi soh, laih anŭn ƀu hmâo tơlơi găn khă mơ̆ng tơlơi juăt tuyên ngôn quốc tế nhân quyền, mơ̆ng điều 18, mơ̆ng hơdră anŭn jing hmâo brơi kơ ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi rơngai, mơ̆ng tơlơi kŏ pơjing đĭ tơlơi jơnum. Laih ñu laĭ anŭn abih bang ƀing mơnuih ta jing hmâo tơlơi rơngai, wơ̆t kơ tơlơi ruah mă tơlơi đaŏ, wơ̆t tơlơi ruah mă tơpul anai, jing ƀu hmâo tơlơi kah pha, laih ƀu hmâo tơlơi găn khă mơ̆ng tơlơi anai, ƀôdah hmâo tơlơi truh tơl mơ̆ng tơlơi blah ngă prŏng prin ƀơi lŏn tơnah anai jing ƀôdah mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, jing anŭn hmâo tơlơi wai lăng mơ̆ng kơnuk kơna brơi kơ ƀing tơpul tơlơi đaŏ, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng hmâo tơlơi găn gao mơ̆ng tơlơi gleh glan tơnap tap. Jing anŭn mơ̆ng anai mơi ră ruai mơ̆ng tơlơi phrâo hiam mơ̆ng thŭn 2022, wơ̆t kơ khua pơtô Aga hmâo, wơ̆t kơ Saliha Ƀuôn Yă, laih wơ̆t kơ Ipik, laih wơ̆t kơ lu ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta hmâo tŭ ƀut glaĭ ƀơi anih Washington DC anŭn hmâo ră ruai mơ̆ng tơlơi truh tơl ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta ƀơi anih ala dăp tơngư anŭn. Laih anŭn hmâo mơ̆n pô tăt kai, laih pô anŏ khua pơtô, anŏ Mai Čăm, hmâo gŏp hơbĭt mơ̆n ƀơi anih Washington DC anŭn, hmâo ră ruai tơlơi gleh glan, jao tui hăng tơlơi prăp met, hră mơar, bằng chứng, hmâo pơhaih đĭ mơ̆ng tơlơi truh tơl ƀơi anih Pleiku anŭn. Jing anai hmâo tơlơi phrâo hiam, brơi kơ ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta kiăng hmâo tơlơi laĭ đĭ dŭm tơlơi gleh glan tơlơi tơnap tap. Ƀu djơ̆ lĕ ƀing ta kiăng pơdŏng glaĭ kơnuk kơna cộng sản, ƀôdah kơnuk kơna pô anai pô adih, anŭn jing abih bang ƀing ta ƀu hmâo ngă soh sa mơta jing ƀing kơnuk kơna mă krư̆ ƀing ta, ƀôdah taih čŏng ƀing ta jing tơlơi anai, jing kiăng ƀing ta hmâo thâo pơhaih đĭ, laĭ đĭ, brơi kơ USCIRF, lĕ wơ̆t kơ Quốc hội, Bộ Ngoại giao, kiăng thâo tơlơi gleh glan tơnap tap truh tơl ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta ƀơi anih ala dăp tơngư anŭn. Amăng bruă anai bơni mơ̆n kơ BPSOS tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, hmâo pơkĕ brơi amăng tơlơi bưp ƀô̆ mơta, laih anŭn tơlơi pơhaih truh tơl ƀơi anih quốc tế Liên Hợp Quốc, USCIRF, kiăng kơ thâo krăn amăng tơlơi truh tơl, tơlơi tơnap tap gleh glan ană plơi pla ană čư̆ čan ƀing ta amăng dŭm thŭn rơgao, jing mơ̆ng thŭn 2004 anai truh ră anai, jing lu tơlơi đuaĭ hyu amăng tơlơi klô. Đuaĭ hyu tar ƀar lŏn ia pơkŏn, yua kơ tui duah sem tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Laih anŭn duah sem tơlơi hơ̆k mơak amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, amăng tơlơi jơnum, jing anŭn bơni mơ̆n kơ BPSOS, tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, hmâo kĕ brơi amăng tơlơi bưp, amăng tơlơi pơhaih đĭ, amăng tơlơi dŭm amăng tơlơi ta ngot ngañ, amăng tơlơi ƀing ta dŏ blŏng ngot rŭng răng, amăng dŭm thŭn rơgao, truh ră anai, anai kiăng ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak, kơ jing đĭ tơlơi đaŏ ƀu hmâo huĭ arăng mă krư̆ ƀing ta, anai ƀu hmâo huĭ arăng tŭ juă ngă sat, anŭn jing kiăng mơ̆n kơ ƀing yŏng.